saya Elvis Fidomone, mahasiswa praktek dari Poltekkes Kemenkes Kupang, Prodi Keperawatan, kelas tingkat 1 TPND. Dan pada saat ini saya akan melakukan tindakan melatih batuk efektif pada pasien. Persiapan alat dan bahan di sini ada bengkok beris air, hand sanitizer, ada handscoon, ada air mineral, ada tisu, dan ada pengalas. Halo Ibu, selamat pagi. Apa benar ini dengan ibunya? Ya, betul. Coba sebutkan tanggal Ibu. Tanggal 10 Januari. Nah, benar Ibu. Perkenalkan, saya Prafido. Di sini saya akan bertugas pada pagi hari ini kurang lebih 20 menit. Dan tujuan saya datang ke sini untuk melatih batuk efektif pada ibu. Dan tujuannya untuk melatih otot-otot pernapasan agar dapat melakukan fungsi dengan baik. Apakah ibu bersedia? Iya, bersedia. Jika ibu bersedia, saya akan mendekatkan alat-alat saya. Permisi. Baik ibu, saya sudah mendekatkan alat-alat saya. Saya permisi untuk mencuci tangan dulu. Saya sudah. Kemudian memakai sarung. Apakah ibu bisa dulu? Baik, saya coba. Ibu bisa menghadap sini. Bisa buka masker. Permisi Bu. Permisi Bu. Ini Bu. Baik ibu, saya akan mengajarkan cara batuk efektif ya Bu. Tarik nafas. Pas ada tarik nafas, tarik nafas. Permisi ya Bu. Ibu bisa memakai masker yang tebal. Ibu bisa tidur seperti itu. Baik Ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan saya. Saya akan kembali ke ruangan saya. Jika Ibu memerlukan saya, silakan cek tombol di atas atau menghubungi keluarga Ibu untuk menghubungi saya di ruangan saya. Permisi Ibu. Ya. Setelah melakukan tindakan membuka handphone, kemudian mencuci tangan. Demikian melakukan tindakan batuk efektif pada pasien.